ka fili pē kitautolu ʻe he ʻOtua. Hangē pē ko e lea ko ia ʻa e malanga ʻi he ʻaho fakanofo, ki he kau fakanofo, naʻe tokaʻafioʻi pē kimoutolu ʻe he ʻOtua, teʻeki ke fakatupu kimoutolu ʻi he mā. Pea teʻeki ke mou ʻalu atu mei he manava, ne ʻosi fakatapui kimoutolu ke mou hoko ki he lakanga ko eni, ʻa ia naʻa ne ʻosi tokatuʻutuʻuni pē kimoutolu. Ko e moʻoni. Ko ʻetau hoko mai ki he lakanga, naʻe ʻikai ko kitautolu naʻa tau fili, pe naʻa tau manako ki ai. Ka ko e fokotuʻutuʻu māʻolunga mo poto ia. Pehē pē ʻetau ngāue ʻoku fai, tau fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e kakai kotoa ʻa ia ʻoku ʻofeina ʻe he ʻOtua, mo ne tāpuakiʻi kinautolu. Tau fiefia fakataha mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke fakafetaʻia ʻa e ngāue ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua pea maʻatautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tau hoko hifo ki hono fā. Hono fā ʻo e konga, talamai, ko e Laumālie fakatapui. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie fakatapui. Ko e Laumālie fakatapui. Ko e Laumālie ko e sila. ʻOku ne fakatapui ʻa ʻene kakai ki he ngāue takitaha kuo ne tuʻutuʻuni ki he tokotaha kotoa pē ke fai. Pea kapau ʻoku fakatapui koe ʻe he Laumālie, ʻoku totonu ke ke houngaʻia, pea ke lau monū, mo ke lau tāpuaki, koeʻuhi ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo fakatapui koe ki he ngāue ʻoku ke fai. Pe ko e hā pē ha lakanga ʻoku ke fai. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fakatapui ʻa e tokotaha kotoa pē ki he lakanga kuo ui koe ki ai. 1 Pita, vahe 1 veesi 2. Kātaki ka tau lau fakataha foʻi veesi 2. Ke tau lau, 1 Pita, vahe 1 veesi 2. Ke tau lau. Ko e talamai ʻe he foʻi veesi 2, ʻe fili fakatatau ki he muʻaki ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai. ʻOsi, ko e fili ko ia kuo fai ʻe he ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē, naʻe muʻaki ʻafioʻi pē ia ʻe he ʻOtua ko ʻetau Tamai. Hono fakatapu ʻe he Laumālie ke iku ki he talangofua. ʻA ia ko e ʻuhinga lea pē. Neongo hono tokaʻafioʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, mo hono ui kitautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi lakanga takitaha, naʻe ʻikai te tau hoko mai pē ʻo hoko ki he lakanga. Naʻa tau hoko mai, ʻoku ʻi ai e fili ʻi māmani. Pea fepālekina kitautolu he fili ʻo liʻaki takai holo ʻi heʻetau fononga. Ka ko e meʻa ko ē ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne puke maʻu pē. Loto pē ʻOtua ke ʻi ai ʻa ʻetau talangofua. Hangē pē ko Sēkope ʻi he ʻaho, pea hangē pē ko Lepeka pea mo ʻAisake. Naʻa na māvaevahe takitaha ʻene pē, māvaevahe takitaha ʻene fakakaukau. Pea pehē, pea ʻange mui ʻa Sēkope ki he ongo fakakaukau. Kae, ko e liʻaki takai holo ʻe he fili. Kae puke pē ʻa e ʻOtua ia ki heʻene talaʻofa mo ʻene kanga. Kuo pau ke hokosi ki he taha kotoa pē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea hono ʻikai, haʻu pē ʻetau, ʻa e maama, haʻu aʻu mo ʻetau loto talangofua, pea tau tukupā leva ki he ʻEiki ko Sīsū. ʻIkai ko ha meʻa foʻou ia, ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua heʻetau fononga. Koeʻuhi ke tau aʻusia talangofua ʻi he ivi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakalāngilangiʻi ʻa hotau ʻOtua. Hepelū 10, veesi 15 mo e 16. 11, tau lau fakataha veesi 15 mo e veesi 16. Ke tau lau. Kae ʻumaʻā ʻoku fakahā kiate kimautolu ʻa e moʻoni foki, hili ʻene pehē, Kuo folofola ʻa e ʻEiki, ko eni ʻa e fuakava te u fai maʻanautolu, hili ʻa e taimi ko ia. Te u ʻai ʻeku ngaahi lao ʻi honau loto, pea te u tohitohi ia ʻi honau ʻatamai, hili ia ʻene toki pehē. Ko e talaʻofa ia ʻa e ʻOtua. ʻE hokosia ʻa e taimi te u ʻai ai ʻeku lao ʻi he loto ʻo e tangata. Hangē pē ko e fakakaukau. ʻI he taimi ko ia ʻe ake ai ʻa e ʻofa ʻa e tangata ki he ʻOtua, ʻe hanga leva he ʻOtua ʻo fakakakato ʻene ngāue. Te ne ʻai ʻene lao ki he loto ʻo e tangata. Pea ne tohitohi ia ʻi he ʻatamai, ʻe ʻikai toe lao ʻi heʻene potu. Pea ʻe fai leva ʻe he tangata ʻa e fakahōifua ʻo e ʻOtua ʻi he tuʻunga ko ia. ʻUluaki Sione vahe 3, veesi 24. ʻUluaki Sione vahe 3, veesi 24. Kātaki, ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 24. Ke tau lau. Pea ko ia ʻoku ne tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻoku ne nofo maʻu ʻi he ʻiate ia. Pea ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ʻoku ne nofo maʻu ʻiate kitautolu. Koeʻuhi ko e Laumālie kuo ne foaki mai. ʻIkai pē. Talamai, pea ko ia ʻoku ne tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻoku nofo maʻu ʻi heʻene ʻAfio, mo ʻene ʻAfio ʻiate ia. Pea ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau nofo maʻu ʻiate ia. Koeʻuhi ko e Laumālie kuo ne foaki mai. Ko e Laumālie, ko e ʻikai ke ngata ko e fakamoʻoni, ko e fakatapui, ka ko e sila. ʻOku ne hanga ʻo silaʻi ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua ke maʻumaʻuluta ʻi hotau lau. Pea ko e nofo maʻu, ko ʻetau nofo maʻu ko ia ʻi he ʻEiki mo ʻetau fakamoʻoni ʻoku tau ʻi he ʻEiki, koeʻuhi ko e foaki mai ʻe he ʻOtua ʻa hono Laumālie. Ko e tokotaha fakatapui ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e silaʻi kitautolu ʻi he tui ki he ʻOtua, ke tau nofo maʻu pē ʻi he ʻOtua. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi 13. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi 13. Kae kehe, ʻa ia kuo tau ʻosi lava tautolu ki ai. Ko e konga fakaʻosi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie Fakafeoange. Ko e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene hoko mai koeʻuhi ko e fakafeoange. Ke tau feohi pea mo ia, ke tau feohi mo e kakai kotoa pē, ʻa ia ʻoku tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. 2 Kolinitō vahe 13, veesi 13. Kātaki, tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 13. Ke tau lau. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ia. Fakaʻosi ia ʻe he ʻaposetolo ʻe Paula ʻi he ʻipiseli ki he kakai Kalētia, ki he kakai ʻi Kolinitō, ʻo ne lea tuku ki heʻene ʻipiseli ki he kakai Kolinitō, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē ʻoku fakataha ai ʻa hono kakai, ʻa ʻene fānau. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻOtua koeʻuhi ke fai hono tāpuaki ʻo feohi ʻa e kakai ʻa ʻene. Pea ko ia ʻa e lea fakaʻosi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu pē, ke tau feohi maʻu pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ke tau feohi maʻu pē mo e ʻofa ʻa e Tamai, ke tau feohi maʻu pē mo e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau feohi, tau kaungā ngāue, tau kaungā fononga, tau kaungā moʻui, ʻi he moʻui, ʻi he moʻui foʻou pē ko ia ʻa Kalaisi. Tau feohi ai. Pea manatuʻi ko ʻetau feohi, ko ʻetau feohi mo e Tolu Tahaʻi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai te tau toe noa, ʻoku tau feohi maʻu pē. Ngāue vahe 1, veesi 8. Ngāue vahe 1, veesi 8. Kātaki ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 8. Ke tau lau. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻo aʻu ki he haʻana ʻo māmani. Tala mai, ʻe hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Pea taki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau feohi kotoa. Ko ʻetau feohi kotoa pē, ʻoku tau fakamoʻoni ai ki he ʻataʻatā. ʻA ia, talamai, ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, te mou maʻu mālohi, pea te mou hoko ko e kau fakamoʻoni. Kamata pē ʻi Selusalema. Kamata pē ʻiate kitautolu. ʻI hotau ʻātakai, hotau ʻapi, hotau fāmili, pea toki tafe atu ai ki he kaungāʻapi, pea toki tafe atu ai ki he kaungā fononga, toki tafe atu ai ki he kakai kotoa. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakafeohi pea mo e kakai kotoa pē ʻi heʻetau fononga. Kamata pē ʻi Selusalema, kamata pē ʻi ʻapi, ʻiate koe. ʻA hoʻo feohi, mo hoʻo fakafaingamālie ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo moʻui, kamata pē ʻiate koe. Pea ko e kamata ko ē ʻiate koe ʻe tafe atu ki hoʻo fānau, ʻinasi ai hoʻo fānau, pea tafe atu mei he fānau ki he kaungāʻapi, ʻinasi ai e kaungāʻapi, pea tafe atu ai ki he kaungā fononga, ʻo pehē pē ʻa ʻene tafe. Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e feohi. Koeʻuhi ke ne toho mai ʻa e kakai kotoa pē ke kau ki he moʻui foʻou ʻa Kalaisi. Pea fakafetaʻi lahi ki he Kolose, vahe 1, veesi 9 mo e 10. Kātaki, tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi, mai veesi 9 pea mo e veesi 10. Ke tau lau. Ko ia, ko taua foki, tau ʻema hūfia kimoutolu, mo ʻema kolohe, ke mou poto ʻi he ʻilo ki he finangalo ʻo e Ko e talamai ʻe he ʻaposetolo, ka ko kimaua foki, talu e ʻaho naʻa ma fanongo ki ai, ʻoku ʻikai tuku ʻema hūfia kimoutolu. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻa ʻetau fehūfekinaʻaki ʻi he ngāue ʻoku tuʻutuʻuni heʻetau. ʻIkai ke lava ha taha ia ha moʻui meʻa. ʻIkai ke lava ha taha fai mo faʻotua. Ka ʻoku malava ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki mo ʻene kelesi. Makatuʻunga heʻetau fehūfekinaʻaki mo tau felotu. ʻO fai ʻi he Laumālie, pea fai ʻi he moʻoni ʻetau fehūfekinaʻaki. Talamai, ʻoku ʻema kōlenga ke mou potopotoʻi ʻi he ʻilo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Meʻa ʻuluaki ia naʻe tokanga ki ai e ʻaposetolo, ke fai hono hūfekina ʻo e kakai, meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he tufa ʻo e kosipeli. Koeʻuhi ke nau ʻilo lelei ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ke nau poto ʻi he meʻa kehekehe, pea mo e ʻilo kehekehe. Ke nau aʻusia ʻa e poto mo e ʻilo kehekehe ʻi he Laumālie. Koeʻuhi ke tau hoʻomou laka. Pea koeʻuhi pē, koeʻuhi ke tau hoko ko e kakai ʻoku laka ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Taau mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, kapau tau laka ʻo taau mo e kakai ʻoku nau maʻu ʻa e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Mahino, foʻou ʻenau moʻui, foʻou ʻenau fakakaukau, ʻoku foʻou ʻenau poto he moʻui. ʻOku ʻikai toe hā ha meʻa motuʻa ʻi heʻetau foʻou, ka ko e foʻou. Ka tau fakataha lahi ai ki he ʻUluaki Tesalonaika, vahe 5, veesi 19 ki he 21. ʻUluaki Tesalonaika, vahe 5. Veesi 19 ki he 21. Kātaki ka tau lau fakataha veesi 19 ki he 21. Ke tau lau. ʻOua ʻe fulifuʻi ʻa e Laumālie. ʻOua ʻe taʻetokaʻi ʻa e ngaahi malanga palōfisai. Ka mou sivi ʻo maʻu paiʻē. ʻIlonga ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu. Faʻahinga ʻo e kovi, fakaʻehiʻehi ai. Pea. Ko e talamai, ʻoua ʻe fulifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fulifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻetau feinga fele ʻene ngāue ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOua ʻe feinga fakafaingataʻaʻia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē pē ko e ngāue ʻa ʻAnanaia mo Sāfaila. Naʻe talaange pē ʻe Pita, ʻikai naʻa ʻamoua pē ʻa e tofiʻa teʻeki ke fakatau. Pea ʻikai naʻa ʻamoua pē ʻa e paʻanga he ʻosi hono fakatau, ke mou fai haʻamou pule mo haʻamou tuʻutuʻuni ki ai. Ka ko e hā naʻa mou fakakaukau ai ke mou kākaaʻi e Laumālie Māʻoniʻoni? Ko e fulifuʻi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e kākā, fai kākā, fai taʻetotonu. Ko hono fele ia ʻo e Laumālie, ko hono fulifuʻi ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke tuku ke maʻuiʻui, pea ʻikai ke tuku ke tupu mālohi mo tupu maʻu. Ka ko ia ai mo toe faʻahinga fakakaukau ʻoku taʻefeʻunga mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e talamai ko ia ʻe he folofola, ʻoua, ʻoua ʻe fulifuʻi ʻa e Laumālie. ʻOua ʻe taʻetokaʻi ʻa e ngaahi malanga palōfisai. Pehē pē e ngaahi malanga palōfisai. ʻOua ʻe taʻetokaʻi. ʻOua te te fakaanga. Ka mou sivi kotoa pē ʻilonga ʻa e lelei ʻoku ke maʻu. ʻIlonga ʻa e meʻa faʻahinga mo e kovi fakaʻehiʻehi. Ko e meʻa pē ke fai. Tau sivi ʻa e meʻa kotoa. ʻIlonga ʻa e meʻa ʻoku kovi, tukuange. ʻIlonga ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ke maʻu, ʻoku koloa. ʻOua naʻa tau hanga ʻo feinga ʻo fulifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke fakaanga ʻa e malanga palōfisai. Tukuange tauʻatāina ke hoko ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mei he Laumālie Māʻoniʻoni, ka tau sivi. Pea ko e sivi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi hotau loto. ʻOku ʻikai ke tau sivi ʻaki hotau ʻatamai, pe sivi ʻaki ʻetau fakakaukau, pe sivi ʻaki hotau loto, pe ʻoku ʻao mo hoto loto ʻa e malanga ʻoku fai, pe ʻoku ʻikai. He ko ia ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki, mo nofoʻia Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻoku tokanga taha pē ia ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻEiki. 2 Tīmote, vahe 4, veesi 26. Ko e lea fakaʻosi ʻe fai ʻe he ʻaposetolo ʻi he ʻipiseli. Tau lau fakataha foʻi veesi 20. Ke tau lau. ʻOfa ke ʻilo mai ʻa e ʻEiki. ʻOfa ke ʻiate kimoutolu ʻa e kelesi. Ka ʻaposetolo, ʻofa ke ʻilo mou laumālie ʻa e ʻEiki. Pea ʻofa ke ʻiate kimoutolu ʻa e kelesi. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e laumālie ʻo e feohi, laumālie ʻo e fetokoniʻaki, laumālie ʻo e fefakaʻaiʻaiʻaki, laumālie ʻo e fefakalotolahiʻaki. Ko e kelesi, ʻofa ia ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku tau feohi ai pea mo hotau ʻOtua. ʻE hangē ko e fakakaukau ko ia fakaʻosi, laumālie ʻo e fakafeohi. Laumālie ʻo e ʻEiki, laumālie fie fakafeohi. Fie feohi mo koe, fie feohi mo au, fie feohi mo e taha kotoa pē ʻa ia ʻoku ne tali ʻa Sīsū ʻi heʻene moʻui. Ko e laumālie fie feohi, ko e laumālie fie pōtalanoa, ko e laumālie fie fakalotolahiʻaki. Ko ia mahuʻinga ʻetau feohi. Sai pē ʻetau feohi, ʻetau ngaahi meʻa pē. Kae fakamamaʻu pē ki he feohi, ke fungani maʻu pē ʻa Sīsū Kalaisi, ngāue ʻa e Laumālie ʻi heʻetau. Tau fakafetaʻi lahi, tuku kolōlia ki hotau. Ke tau ʻalu ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua Māfimafi, hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e foʻi tokotaha kotoa pē ʻi he maumau ʻo ʻene ʻAfio. Pea ke tau fakafoki e lāngilangi ki he ʻOtua, he ko ʻOna pē ia ʻoku tau. Ko e kolōlia, fakafetaʻi, fakamālō, tau maʻu pē ia ʻe he ʻOtua. Hangē pē ko e tala ʻo e folofola. Tau lele kotoa pē ʻi he fakapū. Ka ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu ʻa e pale. Pea ko e pale ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE ne maʻu ʻa e lāngilangi ʻo e ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe hono kakai, mo hono siasi, mo ʻene fāmili. ʻE tau lele kotoa pē ʻi he fakapū. Ka ko e ʻEiki tokotaha ʻa e lāngilangi. Tau fakafetaʻi ia. Tau toe hiva, ʻo kātaki ko e meʻa ʻe tolu ke tau hiva. 601 ʻo e himi. 601. ʻE Sīsū naʻa ke talaʻofa, ka fakataha ho kakai, ʻe ʻikai te nau tuēnoa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Ke mau fuʻu ongoʻi hoʻo ongona ʻa e ivi ʻo e Laumālie. Pea mau mālohi ke hapai ʻa e kau fanongo teʻeki hū, ʻa e fānau mo e kaungāʻapi, ʻa e fuʻu kakaina taʻeliliu. ʻE Sīsū, ke ke tō mai ngaahi faʻahinga ni kotoa, ke nau ongoʻi pē hoʻo taki ʻo hū mai ki ho lotoʻā. Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke fakatapui mai ʻa e tokotaha fakafoʻituitui kotoa pē ʻi ho malumalu pea ʻi ho ʻao ʻi he pō. Tuku ke fai hoʻo folofola pea fufū ʻi homau laumālie. Fakalaulauloto ai pē ki he ʻAfiona ʻaho mo e pō. Pea tōʻulu ʻetau tāpuaki, hangē ko e tāpuaki kuo ke fai kia Sēkope. Te ke mafola, pea te ke tokolahi ho hako, hangē ko e efu ʻo e fonua. Pea te ke monūʻia ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua ʻiate koe. Ko e monū ko ia ʻoku mau loto ke mafola. Fakamafola, Laumālie Māʻoniʻoni, hoʻo moʻui, ʻa ia kuo ke fakakoloa kimautolu ʻi he ʻaho. Ke mau ongoongoa ai pē, mau talaki ai pē ki he kakai kotoa ʻi he nofo māmani. Koeʻuhi ke tokolahi e kakai kau ki he fāmili ʻo e ʻAfiona ʻi he ʻaho te ke hāʻele mai. Fakamālō atu hoʻo faiako, fakamālō atu ʻi hoʻo folofola. Fakafoki kotoa e lāngilangi ki he ʻAfiona. Tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē he ʻaho ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ka feohi, ʻo ka fetauaki.